Kalpasan iti ipapatay ni Josue, dagiti anak ti Israel nang rugida nga makipagyan kadagiti nasyon a kabusor da. Ken nagrukbab da metten kadagiti Diyosen da. Kasdusa da ni Jehovah inyawat na ida kadagiti kabusor da. Kalpasan na nagbabawi da ket nagasog da ken Jehovah iti kaasi na. Tulungan da kami, Apo. Diyos ti Israel, kasyan na kami. Dinadal mi ti tulag ni naramid mi ken ka. Malikot kami kung kahit tinabayag. Ni Jehovah nangibaon ti mangispal iti Israel, lalaki ken babae. Babaen iti espiritu ti Dios na aramid ti nakaskas daaw nga balay gida iti kabusor na. Ni Othniel, inaodi akabsat ni Caleb, tinangisalakan kadakwada. Inabak na ti manakabalin nga ari, ti Mesopotamia. May sapay ni Ehud, natured a soldado, nga nangusar iti kampilan, adwa ti tadem na. Tapno patayin na ti ari ti Moab, ijay palasyo na. Ni Deborah a babae, nagipadto ken nagturay ket inispal na ti Israel manipod iti narungsot nga ari ti Cananeo ket adda idi maingel aman nakigubat Samson tinagan na ket addaan iti atidog a buok nga sekreto ti naisangsangayan a pigsana inabak na dagiti Filistios babaen iti panangrumbana iti templo da. Maysa kadagiti nakaskas daaw nga istorya, may panggap iti maysa ang mangisalakan iti Israel. Oh! Amanagan, Gideon. Diyos ni Jacob, kasapulan da ka ita. Oh! Pura! Dandanita dito yan! Sige, darasam. Pura, darasam! Siya sino ti mabisin? Isaganay dagiting ngipon niya mang tumog iti natuno at trigo. Nakaturog ka dito, Diyos ni ako! Agnger-nger kayo. Hadang! Gideon, ibatim da ita narungsok nga animal. Awanin ti oras. Masapul, agaraw kayo. Agpili kayo. Tulungan dak agarado ti talon ko. Wenno agtakder ket ituno na ka ti maysa a Midyanita. Wenno matuno kayo. Matuno? Agpaiso? Gideon, umay ka dito'y itan. Bay amon da ita baka. Ibabulot ko to'y baka. Hatang! Kinabaling ko isuda nanang, nakitam higante nga asno nga adat tibukot da. Kamilyo dagita jana, kam kamilyo. Amin dagitoy napipintas at trigo. Dagiti Israelitas, agmula kinagapit da. Amin para kada tayo. Natakrot da. Taybakak! Kakaasi taybakak! Wen, tayo bakam nakakaasi. Kakaasi! Maasin kayo kada kami. Diyos mi, apay awan nga aramiden. Sino ti mangisalakan kada tayo? Oh, Diyos ni Jacob! Isalakan na kami manipod ka dagiti Midyanitas. Pangaasim ka di. Ama, anya tinaramid ko. Denggen nyo iti ibaga iti apo. Siyak, inaon kayo nanipod di Hepto, adaga ti panagtagabo. Siyak, insalakan kayo iti ima, dagiti namarigat kada kayo. Inbagak kada kayo, siyak laeng ti pudno a Diyos. Saan kayo agrukbab kadagiti Diyosen, nga mita kitaen nyo. Saan kayo nga dimngeg kanya. Diyos, ginangpanaw kada tayo. Masapol nga pumanaw tayo amin. Saan tayo ang nagtungpal iti Diyos? Iso nga inabak na tayo, dagiti kabusor tayo. Ngem, sino da ito'y natangan a lalaki? Jack mo. Tatang! Pura! Kanayon nga napintas ti ani tayo. Umaymat dagiti nailunod a Midyanitas.
isumat ti panagbantay tiyo. Wenno, siya. Sika apo ka Gideon. Agsardeng ka ngagsao ti Apo, Gideon laang. Pudnoon ay apo Gideon. Sige, sumublat ka met. Siyak, anya ti aramidek no makakita iti madyanita di tarwar. Agsubli ka kat ibagam kanyak. Kit anya ti aramidan tayo? Di agtaray ta adua. Lalaki aman nakabalin ken maingel. Wen, ni pura dayta. Isu, tinatured. Saan? Sika. Lalaki aman nakabalin ken maingel. Oh, siguro saan ka matamidyanita ang agpamarang? Alalya, nga ta? Ti Dios adda ken ka. Dispinsaram, no sika ti Diyos nga da kada kami. Apay nga saan ka mga ramid ti milagro, tapno may salakan kami. Sika ti mangisalakan iti Israel manipod kadagiti madyamitas. Siya? Oh, ken kasano nga salakan ko ti Israel. Babaen iti pigsam ken iti tulong ko. Oh, saan nga makaanay dayta? Kabalan dayta agsipod tadaken ka. Katabakem to dagiti madyanitas akas lamay maysa alalaki. Ikanak iti pagilasinan, tapno amok nga ti bagbagam ket pudno. Aguray ka ditoy. Kitaam, nangyegak iti makan, tinuno akalding, ken na imas adigo. Ikabil mo di tarabaw ti bato. Ita, ibuyat mo ti digo di tarabaw ti karne. Dahil takot nakaskas daaw. Aguray ka. Pudno ka di ang nakisaw ka kanyak, Apo? Nakisaw ka kanyak? Ita, ibagamanen apay kasapulan ti lalaki a baka. Saan lang lalaki abaka? Kasapulan tayo day ta abaka, gapu kini amak a Joas. Day imbagana nga buludak para ititalon ko. Nasayat. Awanan iti napinpintas ngem daytoy a baka. Ket alaen tayo, apay. Agsipod ta tinawat ti Apo kanyak. Sino ti dimawat kanyam? Jehovah, Ket nang rugi nga nakisao ti Diyos ken ka? Kaano? idi nagparang tanghel kanyak kat nagsao kami jay sirok ti lugo. Malaksid na nakakita ka iti madyanita, pangalilaw, kunana kaslaal alya? Saan, pura? Inikanak iti pagilasinan. Daytoy, aramidan tayo. Nakabutbuteng apo Gideon. Aramidak laang agsipot ta nakitak ti anghel ni Jehovah. Ket anya tinakitam di tangato. Dakkel nagtimbukal a bulan ken nakaranranyag. Nakakita ka iti ado abituen? Makitak maysa, dua, talo, upat, lima abitwen. Ket mabali na kamelyo nga agtaytayab. Saan? Awan makitak ngagtaytayap a kamelyo. Ngem anghel iti sirok ti lugo. Kayat ko asawen, nakitak tanghel iti sirok ti kayo alugo. Ken tapno, dadaelan tayo ti altar ni Baal, ken ti ribulto ni Asera. Agsipod tembaga ni Jehovah kanyak. Ijay adalima abitwen? Sino tinangduprak ti altar ni Baal? Ken uray ti ribulto ni Asera? No sino tinangaramid daytoy? Masapul amatay! Ti anak a lalaki ni Joas, ni Gideon. Joas, irwar mo ti anak mo itan. O saan? Tapatayin mi! Napudno kayo kini Baal tatta, ket isalakan niyo to. No ni Baal ket Diyos, isalakan na nga ron ti bagina. No ibagak ken ni Gideon a patayen da, mataylat ta isuna. Gideon! Gideon! Pakawananak, ama, inalak ti bakam, ti kapintasan a bakam. Anya daytoy aki na mauyong, dagiti tattao iti purok, kahit daka patayin. Gapulang iti maysa a baka? Kinunada nga dinoprak mo ti ribulto ken ti altar. Agpaiso ka day? Wen, dayta altaryo, dayta ribultoyo, ket indaton ko dayta bakam. Kasano nga naaramid mo Gideon? Agmauyong ka ka din? Imbaga ni Jehovah kanyak, ti anghel ni Jehovah nga adda iti sirok ti lugo. Imbaga na nga, siyak ti mangisalakan ti Israel.
Mapankan Gideon. Umaydan tapno patayin da ka. O saan? O saan? Nakita ti anghel ni Jehova, Ama. Alaam ni pura akadwam. Mano alugo ti makitam ditoy, Ama. Maysa. Isumat nakita, maysa. Saan? Sa anak nga agmauyong. Ket mano alalaki nga maingal ti makitam ditoy, Ama. Adda makitam asabali? Sige, umanaw kan. Pudno, ti anghel nakitak ditoy, ket nakita na ti lalaki ang maingal. Sa anak nagpakada. Kalpasan na, dagiti soldados ti Midianitas, nakikadwada iti sabali a nasyon. Agarup saan tayo masar daytoy kampilan tayo. Nung makita na tayo, agsubli na iti kuweba da akas labao. Awan pa'y soldados da. O saan? Dagiti Midianitas. Masapol nga makabirok tayo iti kuwerba. Oh, talaga nga mailiwak ka na, Ma'am Joas. Mano ti makitam ang Midianitas, pura? Ado aribo, rinibribo. Makitang mat isuda. Adu da aribo dagiti Midianitas. Katabakan to dagiti Midianitas akas lamay maysa alalaki. Ti anghel. Anya tinapasama ken ka apo Gideon? Ti anghel ni Jehova, pura. Imbaga na kanyak, abagam to ida, akas dala may maysa alalaki. Oh, Makitam pa'y kadi dagiti rinibribo a Midianitas? wen, ribo-ribo. Agpaiso, makitam. Kas dala may maysa a Midianitas. Agturong da iti Israel. Anya? Oh, talaga? Agpaypayso ti panpanunutek? Wen, agpaiso. Ngem agpaiso nga ni Jehova adda kanyak, makitak nga ti dalan a makita na. Kat ti Espiritu na Jehova, imay ken Gideon. Kat pinaguni na ti tangguyom, tapno maurnong dagiti lalaki, iti suamin asako. Imay dagiti lalaki, idinangegda ti ayab ni Gideon. Ket no kastoy kaado ti soldados, sigurado nga may salakan mo ti Israel, manipod ka digiti Midianitas. Saan nak nga agdwa-dwa? Saan? Saan ak agdwa-dwa? Saan uray maysa? Dwa-dwa. Adda, dagiti soldados tayo manipod iti tribo dagiti Manases, Aser, Sebulun ken Naftali. Kaano tayo nga raoten ida? Apo Gideon? Jak amo no apay nga adda pay dwa-dwa, apo. Jak met kanayon nga agdwa-dwa. Saan kadi? Kayat ko nga may sigurado nga may salakan ko dagiti kayliak. Mabalin kadi, ikanak pa iti sabali a pagilasinan. Adtoy, mangikabilag iti maysa dot-dot ti karnero iti daga. Ket no umayak ti bigat, ket no ti dot-dot nabasa gapo iti linnaaw, ngem ti amin adaga ket namaga, amok nga isalakan ko ti Israel akas insaom. Mabalin kadi, pangaasim. Pardasam, pura. Apo Gideon, apay nga imayta dito'y pagbaywan ti bukel. Agsipod takayat ko ngay bagam no anya tagpaiso a makitam. Anya ngay ti makitam, May sa dut-dut iti daga. nasayaat pura, ket ti daga namaga. Wino nabasa. Namaga. Nasayaat. Pura, nabasa ka rin ti dot-dot, wino namaga. Inyo pa nga nabasa. Inyo pura nga nabasa? Ket? Oh Dios, no agsaw ak manen iti daytoy adaras, ikanak pa iti pagilasinan no rumaot kamin kadagiti Midianitas. Agdawat akken ka, ngay palubos mo kuma at ti kinamaga at dalaang kuma iti dotdot. Ket tilinaaw adda iti rabaw iti amin adaga. Mabalin ka di, pangaasim? Nabasa amin. Anya tinabasa, amin? Ti daga. Wen, tidaga. Ket namaga amin. Anya tinamaga amin? Ti dut-dut. Ket Ita, mabalin tayon, ti rumaot. Saan? Jack maaramid dayta. Kabaylang, kanya nga iti saan mo amaramid? ado ti soldados iti buyot mo. Umayda tamamatida nga iti baligida kadagiti Midianitas para kanyada. Saan a para kanya?
Anya ti saan na pudno? Sano aya mangeg iti sao ti Apo? Awan mangeg ko ore basit. Kunam kadagiti tattao, siya sinuman nga agbuteng, agsublidan, balbalayda. Sigurado ka, Apo? Ibagam kadakwada. Soldados ti Israel, kuna ni Jehova nga ti balegi manipod iti Midianitas ket para ken kuana, ket saan apara kadatayo. No siya sino ti agbuteng, mapalubusan a pumanaw. Anya ti imbagam? Mabalinda ti agawidan. Apo Gideon! No siya sino man ti mabuteng, agawid kadagiti balbalayda. Agsubli kayo! Saan na nga gagara? Itapay nga nasaya at aminin? Mano nga soldados ti nagawidan, pura. 20,000 Kaadwan! Mano nga itinabati ditoy. 10,000 laeng. Ado dapay dagiti soldados. Saan? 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 Di ka madanagan, babaen ti 10,000. Sumardeng ka ngagsao. Ngam Apo. Sigurado ka nga adu dapay? Ngam adumat dagiti Midianitas. Ibagam nga minumday ti danum, ket ilasin munto dagiti mangdildili akas laaso. Pudno amin. Anya ti pudno amin? Awan ti pudno amin. Uray maysa, awan. Dungag kayo amin. Umay kayo kat uminom tayo iti ubog. Uminom tayo sakbay nga apan tayo gubaten dagiti Midianitas. Bilangan dagiti uminom akas laaso. Saan kumawatan, Apo? Nangtad ka, ti ado a soldado, ni malalamat lang isuda. Naaramid amin Apo Gideon. Dagiti adda iti makannawan, isuda iti minu makaslaaso. Manuda amin. Bilangek, talugasot? Kadagitoy talugasot a soldados, isalakan kayto. Ket itid ko ti baligiyo, kadagiti Midianitas. Ket tagsubli dagiti dadduma, iti balbalayda. Anya? May panggap ka di iti sinaok? Danuman basit ditoy. Agsublida kadagiti balbalayda. Agsublida kadagiti balbalayda. Ti dadduma agsublida kadagiti balbalayda. Ni Jehova ti makigubat babaen kadagitoy talugasot. Mapan kayo. Ngem, Apo Gideon, 1,000? Ado nga 1,000. Tumakder ka mapan mo gubaten dagiti Midianitas. Itan? Iyawat kunto dagiti Midianitas iti imam. Naglamin? Ket no agbuteng ka sumalog ka agingga iti pakarso akaduam ni pura. Ket sika mangegmunto no anya ti sasawenda saan kanto nga agbutengen. Pura, agreeing ka. Anya da ita, Apo Gideon? Laglagi pam no kasatno nga nabasa dagiti dutdot. Manipot iti namaga adaga, kalpasan na tinutdot met tinamaga. Manipot iti nabasa adaga. Dagita ti pagilasinan at dinawat ko kan Jehova. Itay laeng. Nakisao manen ni Apo Diyos kanyak, kadyak manen namati. Ket saan nakon nga makadawat iti maysa manen a pagilasinan. Ngem inikanak manen iti maysa. Aha! Inikanak iti pagilasinan, uray no sa anak nga dimawat, tapno mapukaw ti buteng ko ket agtalekak. Talaga nga amunak ti Diyos. Saan aya nga nakaskas daaw? Anya nga dayta pagilasinan nga inteddaken ka? Isu nga daak ditoy. Kitaan ta no niya ti pagilasinan dita kampo ti Midianitas. Mabantayo. Aguray! Saan ka nga agduadwa? Saan ka nga agduadwa? Ni Jehova addaken ka. Wen, imbaga ni Jehova nga kumuyog ka kanyak. Ngam, shhh! At data dito'y nga dungag. Dumngag ti anya? Ti sasawan dagiti Midianitas. Siya sino? Oh, nagistayanak nga napatay.
Nagtagtagay nebak nga da iti dakkel nga tinapay nga nang rimit iti kampo. Ket nagtulit iti tolda tayo, ket narumek Awan sa tayo. bali abanang no tibuyot ni Gideon. Idiyawat ni Diyos ti balegi ta inhabak na dagiti soldados tayo. Amin nagdayaw iti Apo. Tumakder kayo ta ni Jehova inyawat na ti Midianitas ita nga aldaw kada tayo. Agpaiso ti Diyos inraman nak oray no maysak laeng nga tayabo. Imbaga ken Gideon, sumalog ka agraman ti tagabom anipura. Wen, pura, sika, ken maysa, ken tunggal maysa, ket napateg, ken talaga ang napateg, nga mamati tayo iti iso amin, ako na ti Diyos. No siyak, no agdua-duaak nga ad-ado, ngam uray sino kada kayo, mabalin ang mamati. Isu nga mabalin yumet iti mamati. No siyak, kabaalak ti mamati iti makitak, mabalinak met, dagtalak iti makita ti Diyos. Isu nga sangsang kamaysa tayo ang mamati. Kastoy taramidan tayo. Alaan nyo dagiti trompeta, dagiti banga, ken dagiti pagsilawan. Ken dagiti kampilan nyo. Saan? Ti Diyos saan na imbaga nga mga wit tayo iti kampilan. Mamati ka, pura, mamati ka. Bingayan tayo iti talo a kabuyutan. Kita andak, ket aramidan nyo iti kas aramidak. Mabalin tayo ti maturog. Lipatom day tatagtagetnop mo. Nakataltal na kanulimag ti amin. Agtaray tayon! Tagtagin na po katagpaiso! Kampilan ni Jehova, ken Gideon. Talo gasot alalaki ang mamati, ket mabalin amang parmek itintero abuyot. Ti kampilan ni Jehova, ken Gideon. Awan aggaraw, kakadwa, dita kayo laang, ket imatangan nyo ti inaramid ti Diyos. Sa dinno ti ayan ko nanang. Sa anak to amabirukan. Jana, gusto day tanay ayam, ado pa ti trabaho. Nagsublin. Nasarakan ka. Nanang, nagsublin. Ni Gideon nagsublin. Ni Gideon nagsublin. Tinang parmag ka dagiti Midianitas ken dagiti kam kamilyoda. Dagiti kam kamilyoda, Jana. Imbaga kang kakam kamilyo. Kablaaw, Apo Gideon. Pura. Ti bendisyon ni Apo Diyos umay kada kayo. Kan nakaskas daw abaligi. Agbiag ni Gideon, ti Apo mi. Agbiag ni Gideon. Nakaskas daw nga panunot Apo Gideon. Mabalin, sikat ti mga idaulo kada kami. Saan? Saan asyak ti mangidaulo kada kayo? Ti Diyos ti mangidaulo kada tayo. Ti Diyos. Anak ko, Ama, ammom kadino anya iti makitak iti sangwanak, anya nga iti makitam. may sa alalaki a maingel. Ama, nagpalay iti gubat kadwa talugasot ni Gideon na soldado na mati iti Diyos ken nagpalay iti gubat kadwa talugasot ni Gideon na soldado na mati iti Diyos ken nagpalay iti gubat kadwa talugasot
Ni Gideon na soldado na mati iti Diyos ken nagbalay iti gubat kadwa alugasod. Ni Gideon na soldado na mati iti Diyos ken nagbalay iti gubat kadwa alugasod. Ni Gideon na soldado na mati iti Diyos ken nagbalay